अहानबदा मरुब पाव यंगसिनबिनब स्टाफ मसिंग वाटपना यंगसिनब ngamdre hairapa laibak thibani haina Indigenous Youth Association of 𝐶𝐤𝐸𝐬 𝐁𝐫𝐸 District Committee gi maikadigi fongdorakli amasung MLA Local Area Development Fund dagi nauna saba Langmaidong Social Welfare Club ki building semduna ngasi miyamda sinakri खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो टीवी ना संदोकचरीबा निमिदांगी मणिपुरी पाव मियेंग ताबिरी बपुमनमपु अहानो मकदा ताराम नोकचरी हौजमियाम द पाव मचा खाइना पिजरी यंगशिनबिना बस स्टॉप मसिंग वाटपना यंगशिनबा ngamdre hairapa laibak thibani haina Indigenous Youth Association of 𝐶𝐤𝐸𝐬 𝐁𝐫𝐸 District Committee gi maikadigi fongdorakli committee asigi president y inaubi moirang chana khuyik piduna thadorpa cherol amada leptana changsalakpa mahiroi singi oiba mahai masing takpi tambibagi mawong singda yengsin khongchat adugi saruk ama oina haukiba tarik 18 da ꯀꯛꯆꯤꯡ 𝐍𝐞𝐰 ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯔꯛ ꯑꯋꯥꯡ प्राइमरी स्कूल दा लुप असगी थौमी सिंगना चंगसिलुबा मतमदा स्कूल अदुदा पामदबा थौदोकसिंग थेंगनरखी थौमी सिंगना स्कूल अदुदा यौशिलगा स्कूल अदुदा यंगशिनबदा ओजा सिंग थेंगना लाक्लगा रजिस्टर्डना पुंगन्ना साइन तौबा थेंगनरखी हाइरी हिरमसगी मतंगदा कंसर्न अथॉरिटी ओइबा 𝐍𝐞𝐰 गी ऑफिस चचतुना असिगुंबा थौंग सिंग असि यंगशिनबिदबगी मरम हंगलुबदा 𝐍𝐸 ऑफिस की स्टाफ मसिंग वाटपना मरम ओइरगा ऑफिस की थबक मयाम असिना स्कूल इंस्पेक्शन चटपा ngamdabani haina पाउखुम पिरखी असुना एजुकेशन डिपार्टमेंट मथौ निंथेना तौरक्तबा अमदी टेबल द वर्क तौरक्पना मरम ओइरगा गवर्नमेंट स्कूल सिंग ngasi मुथरकपनी हाइबासी अचुंबनी गवर्नमेंट ना स्कीम मयाम सेमलबसु थबक निंथेना तौरक्तबना लेबाक मियामना ngasi गवर्नमेंट स्कूल थाजरक्तबनी खुनाई असिबु सेमलिबा एजुकेशन डिपार्टमेंट ममुंगतगी ओइना लेरकपा असि खुनाई असिगी यामना चावना मांगजबा मनी मरम असिना थबक तौनिंगलबसु स्टाफ मसिंग वाटपदगी तौबा ngamdriba ꯀꯛꯆꯤꯡ 𝐍𝐸 ऑफिस करिगी लेबनो हाइबा यंगहंजनिंगी अमदी मथौ तौरमद्रिबा ओजा सिंगी मतकता अकनबा मियेंग थंबिनबा एजुकेशन डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ की डायरेक्टर की पुनिंग चिंगसिलकली असिगुंबा पामदबा थौदोक सिंग मतुंग थोक्तनबा होटनबदा एजुकेशन डिपार्टमेंट ना दायित्व लौफम थोई अमदी चेनरीबा ओजा सिंग लेबाक मियाम खंगना चेराक पिबियु हाइना चेरोल असिदा मखा तारी MLA Local Area Development Fund dagi nauna saba Langmaidong Social Welfare Club ki building semduna ngasi miyamda sinakri thoromaduda hiyanglam Vidhan Sabha Kendra gi MLA Dr. Yumnam Radhishyam na haikibada Kendra sigi miyam gi yaifanaba analaying sang lambi thong yauna tongan ba hiram kayada khumang chawshinanaba leptana hotnari Langmaidong da leiriba higher secondary school asida miyam dagi sotharaba imung singi mahairoi nupa amadi nupi yankai lemna lairik tamhaliba sigi लेनेनबा हॉस्टल साबा लोइशिलकले अथुबा मतमदा सेमदुना स्कूल अथॉरिटी दा सेनेनबा होटनरगनी लोइनना लंगमैदोंग PIC की बिल्डिंग सु अथुबा मतमदा साबा हौरगनी हाइना हाइखी थौरमदुदा सोशल वेलफेयर क्लब लंगमैदोंग की प्रेसिडेंट एलांगबम दिनेश्वर लंगमैदोंग ग्राम पंचायत की चेयरपर्सन युमनाम सोमोजेट कक्चिंग जिला परिषद की हानगी अध्यक्ष फुरित सबम जितेंसु सरुयाखी खुंगंगसिगी ओइना हाना लैबा डॉक्टर सन मचाजे नर्स अमना मिनेज तौबनी सिदा लैबा अना आयेकी खुदोंग चादब मयाम से खुदोंग चानबा मसिदा डॉक्टर सन खर चावबा मा PSC मोथो थमगदी डॉक्टर मंगा अमा तरुना थमगा 24/7 जे अयुग दिन नायदना डॉक्टर अमा लेरगदी यामना थिकली पॉपुलेटेड लैबा लांगमैदोंग दनतना अकोइबदले प्रजासिंग हेल्थ की अचौब मतेंग ओइगनी खनबदगी हौगिब सही अमनिसिदा मणिपुर सेन थुंगी फिबम मरम ओइदना साबा ngomhide हौजिकती हारिबा संगसे मेन बिल्डिंग अमगा अदुगा क्वार्टर अमरा अनिरा अमगा सेंक्शन तौदना एवरीथिंग लोरे टेंडर प्रोसेस तौबा हौगदौरे
aduna election lakadu election mamangda ngamagadi sangsi saba lorga sangana busu plan tawjari atubada sangsi saba hawrani habase ay mayamda dumana thamjage ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ district election officer amadi deputy commissioner na deputy commissioner office complex ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ conference hall da media person singda electoral roll 2026 ki special intensive revision matungina press briefing ama pangthokre paumi singda thamlakhiba gi matung inna DEO DC Angeline Renita R IAS na haiki madudi election commission of India gi directive matung inna electoral roll gi special intensive revision hore amasung July ama lisingani kun taruk po qualifying date oina lauki revision adugi matung inna objective aduna eligible voter pumnamak electoral roll da yawhallaga ineligible voter singbu electoral roll dagi lauthoknaba ni haina makha taki mahakna haiki madudi Kakching district da housing register elector lakh amaga lising trampan ga chaniga humpulai amasung masi assembly constituency mari 36 wabagai 37 Kakching 38 hianglam amasung 39 suknu sing yauribani haina fongki district adu the polling station chamaga nifu humdoi lei amasung revision process adugi damakta BLO chamaga nifu humdoi amasung BLO supervisor taratret thakre Directed by the Election Commission of India, we have started the special intensive revision in our Kakching district. The objective of the special intensive revision is include all the eligible voters and then exclude all the ineligible voters. So in Kakching district, we have around 1,19,260 registered electors across the 4 assembly constituencies, and we have identified 143 polling stations. And we have appointed 143 booth level officers under the supervision of 70 BLO supervisors. Between the 20th May to 29th May, we have completed our training, printing of the materials, and then preparation has been concluded. Now we are in the phase of house to house visit by our booth level officers. This is going between 30th May to 28th June. So in this phase, we are appealing to all the political parties, all the eligible voters, all the citizens and other stakeholders of the districts to kindly coordinate and cooperate with our election officials and district administrations. After this, we are planning to have the racialization of the polling station on 28th June 2026, and the publication of the draft electoral roll will be released on July 5th. That is a draft copy, and after that we will be giving a due opportunity of being heard to all the electors. Those who want to file in objections and claims, they can file it till 4th August 2026. All the objections and then claims will be properly heard and then disposed by September 2nd 2026, and after that the final publication of the electoral roll will be released on September 6, 2026. In this regard, if common public, electors and political parties and other stakeholders, if you are having any doubts or clarification, you are always welcome to the room number A43 DC Office Complex, Kakching, and you can also call helpline number 19550. So we are happy to help you out, and we are expecting your cooperation for the fair publishing of the electoral roll for the Kakching district. Thank you. Bishwa Guru dagi Bishwa Joker oiraba India da thajaningai oidre India gi mikha pondanaba makhogi proxy MLA sing dagi ningkha hana tamkisi nunga yaifaba iraipak oinaba naha singi apunba pangal sengasi haina lona thingkraba lo prepak progressive ki maikedi fongdorakle lobasigi chairman Longjam Palibam M na khuyek piduna thadorakpa cherolamada lobasigi Tarataruk Shuba Progressive Dega Mari Lenana Ningtam Landa Thawai Katkraba Pumnamaki Mafamda Yawolgi Kai Kumnaba Ulakli Loinana Manipur Economic Lifeline Natural Resource
and land area gi saruk 90% di anti maitai singi khutta colonial pre-plan law na maram chadana sinaraga thamni maragasida tungi mirolna oirakadaba fibam udaba amaga chingthanaba kalakanjawnaba miyoi masing yamlakli India gi mikha polikai amasung makhoigi proxy leader singi makhada hingnikai ireipakta ahongba purakpa ngamloi hauzik thainari balan asi lammunbagi lan adu khakta natrabani malengi makok thongduna lainingba US Israel laipak anina luchingnaga religion na ithil piba new world order gi panda manungchanba lanni Indiana maitai lan hoba muthanaba furup masel yengthinabagi lalong strategic sequencing chatharakli se yelhomi furup lotion baromda onsilakle masi amata oina thengnaminasi haina cherolasina makhatari Chanambam 𝐶𝐞𝐬𝐯𝐬 maitai research scholar and naikidabada Manipuri Students Federation MSF na awangba thakta ikai khumnaba utpaga loinana thamoi shokna awaba phongdorakli MSF ki maikadegi thadorakpa cherol amada mahairoi amadi leipak miyamgi yaifena bo hotnaduna lakhiba Chanambam 𝐶𝐞𝐬𝐯𝐬 maitai manung matam chadana ikhang khangaudana laikidabada laikhidrabagi thawaina mapugi leikolda ingna chikna pothajaba oirasanu haina phongdorakli Research scholar 𝐶𝐻 lupasigi masa oriba Manipur University Committee da achangba mating leiba thomi ama oiduna Manipur taibang mahikol da tamliba mahiroi sing macha manau kaya bulamjing lamtak piramba khakta natana mahiroi khunai gi damakta mating leina honaramba mishak amani haina cherolasina makhatari Haukiba megi tang kunmathoi lisingani kungataruki numit asida thokiba order da school asigi principal transfer tawkibagi mayukta haukiba tang kunithoi numit asidagi hauna school asigi mahiroi singna school asibu boycott tawbaga loinana tongan ba education kaya changsindina lakhi adubu ngasi June gi tang ama hairiba numit asida ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ CSO KVVWA JNGVO Tagdel Nahasingi Khongthang ꯀꯛꯆꯤꯡ Apunba Imaluf ꯀꯛꯆꯤꯡ Kaithel Apunba Nupiluf AKCCC KDVA Alumni KHSS Amadi Mahiroi Sangstan Yauna Mari Lainaba Authority Singa Unaduna Wari Sanaraba Matungda School Asigi Principal Asi Matam Khara Transfer Tawdaba Amadi Hauzik Lairiba Principal Asina Makhatana Matam Khara Puba Haina Yanare Wari Sanaba Asida Honorable MLA Dr. Usham Deben Amadi ꯀꯛꯆꯤꯡ Lairiba CSO Singna Mating Pangbiba Asigi Damaktasu Thagatpa Phongdorakli Loina Hayeng June Gitang Ani Hariba Numit Asidagi Class Resume Tawbaga Loinana Jangsilamba Khongjong Hangdokle Haina ꯀꯛꯆꯤꯡ Higher Secondary Students Union ge Maikadigi Phongdorakli Bravo transfer to order ma tholo pagi mayokta a kuin thoi de jangil hibai khongjang gi mutung ina asinga simak maile no author sing una logum tung yanaba purak padagi ram sibu transfer to daba mutsu sta matam khal len bada yanaba purak padagi jangin dama khongjang pudi mak asi kutam kutik tagi nukchare amadi hayeng mak jun gi tang ani asi sidagi normal class hobuna school asi pung fana satharagani ana phongchare maile na asi sida mateng pangbirakhiba honorable MLA some deben amadi aksing leiba sing yam CSO yambusu student union side tagi thangba phongdokchari thangan jariba aksing secondary student union Chanambam Thambau Higher Secondary School gi non-teaching staff da leiramba Yumnam Sanjit Singh na laikidabada school asigi maikaidigi awaba phongdorakli school asigi principal na khuyek piduna thadorakpa cherol amada Yumnam Sanjit na laibak thiba lambigi accident amada laikidabada school asigi teaching amadi non-teaching staff loinana mahairoi Singh na awaba phongdokpaga loinana laikhidrabagi thawaina ingna chikna leirunaba thongnijari amadi imung manungi awabada saruk yari haina cherol asina makhatari
Library and Sporting Organization Lispo Hianglam Wabagai na Sinduna Kuntaruklak Suba Aramam Somerendra Ningsing Kumon League Kam Knockout Kendra Wise Open Kang Tournament 2026 ki ngasi sanaki pa match aduda Maramba Hianglam na Bhagavati Wabagai bu Panjin Tara Mapan Tareta Thuduna Marambam Hianglam na Mai Pakre Tournament asigi haying match ta Plaza Oinam Amadi SSU Singzamay Ani Thengnaragani hairi Hotel and Cantona sponsor Tauraga Bangal Foundation Hairok Amasung Maipakpi Organizing Committee Anina City Club Hairok Kusam Naraga City Club Hairok Ki Sanabungda Team Kuntrani Thoina Group Nipan Thokna Khaidok Pangthok Liba Fort Maipakpi Memorial Trophy 2026 9A Side State Level Men's Open Football Tournament Asige Ngasi Sanakiba Match Singda 786 Sporting Kairangna Malem FC Maijraubu Goal Mariga Amada Maithiba Pikre 786 Sporting Kairangi Mai Pakpagi goal Singadu jersey number 10 Ijasna match ki minute ahum amadi taramari chatpada goal ani jersey number 15 Rishikantana minute kuntareta goal ama amadi jersey number 9 Nawasna minute kuntratareta goal amaga chanduna apunba goal mari chankhi aduga FC Lamlai gi amata ngairba goal aduda jersey number 8 na minute nifu da chanki aduga atopa match amada Malem FC Maijrauna Kanglei Nahai Uripopu goal amaga sinoda maithiba pikre match aduda Malem FC Maijraugi mai pakpagi amata ngairaba goal adu match ki minute kunda Kanglei Naha Uripoki jersey number 11 Nauchana own goal chanduna match adu Malem FC Maijrauna mai pakhi Aroibada maruiba pau amohanna Yengshinbina staff masin watpana yengshinba ngamdre hairapa laibak thibani haina Indigenous Youth Association of Kanglei Park 𝐻𝐸𝐶𝐞 District Committee ki maikedi phongduraki Amasung MLA Local Area Development Fund dagi nauna saba Langmaidong Social Welfare Club ki building semduna ngasi miyam da sinakri Northeast Window TV na sandok chariba nimidangi manipuri pau matang solution jari miyeng tabiri bapumdamapu amuka suhana kurum jari National Service ki Career Counselor ki Female amasung Male ki ahangba post ani kauri Educational Qualification MBA loiba oigadabani Fresher amasung Experience leiraba miyoisingna apply taubiba yagani Hena akupa marol ki damak 7005063196 natragana 9366230077 da contact tawbirao natragana aikoigi office Sparkle Educational Service 2nd floor Northeast Window TV building Hata New Chikon Road Imphal East Manipur da lengsin birao
Admission open. National Institute of Electronics and Information Technology NELIT Imphal-gi tongan-tonganba course-singi admission haujari chahi amagi PGDCA, chahi anigi MCA, MTech AI and ML, MSc IT, MSc Bioinformatics yauna 2026-2027 session gidamak chahi marigi BCA, BSc Computer Science, BTech AI and ML amasung chahi ahungi Diploma Engineering da ming chananaba registration toba yaragani. PGDCA, MCA, MTech, AI and ML, MSc IT, MSc Bioinformatics ki oina registration tobagi aroiba numi lagliba June gi tarik 12 ni entrance test na June gi tarik 13 ta phangthokani. BCA, BSc Computer Science, BTech AI and ML gi registration tobagi aroiba numi na Megi tang kunni entrance test na Megi tarik 13 da phangthokani. Nupa macha amasung nupi masagi hostel gi khudong chabasu pijari. SC amasung ST mahiroi singi tuition fee free oijagani. Pijariba QR code asida scan tauraga online registration taubasu yagani. Akupa marog gidamak mobile number 8132062261 natragana 7005106072 da call taubiraktuna khangbiba yagani.